lam thuam chal ngeng bung ni na ziak tu tluang te pa zo te chumi zan an lalpa huwa an thurel chu mi panga velin an nu ma chui sela atulang zelin lamkal in siamin in puna ngai le in pui thei turin khomun ngak te po lo in ring turin an del kil lok vek boka nu chui turin valupa kei phokale pasal tha dar lu tan midang pathum thlangin chui se ti chu an thu vuak thla kani an zinga chuan khel lovin siam hranga chu tel turangai ani a midang pani po hi pasal tha theu neu lo tak takan fomani ngei arin om rinang ngein pasal tha le chaka an soi mi pani thang bilale van chu mate pani chu an tel ve a silai pani le muzuk fei pakhat le thal pakhat an kenga siam hranga chuan alo fe chembak chua pui tur nei lo a melen mai chuan rina hlo lo ber ome lam thuam khua hitlang dung par thalaya omani awangin chualama lui pui kan tur chuan tlangwal chaktan po chawmakal zetania chulam chunge an pandon lui pui kan ngai lovin tlang dung an zo zok don ti chu an nu ma chuin ala hilang chu phim khur takin nu an chuya an nu ma chui chuan an thlang lui pui lam chu apan tlat mai chutiani chuan an chak khua pani konzal le si tlang khua an nge yang an hu chui chuan chulam chu akok nge in an hria chulam pan chuan sapawa in zu hrei holam angu tabir chuan an chukta a ra le laman kai nu chuan valupa ho chuan nu ma chu an zonga mutur om tlat lo ma se an nu ma mu khan konzal le si tlang lama hoi tlat si makan tinge mai engponi se konzal le si tlanga chuan thu han chian phot chu angai nan hria a valupa ke phoka chuan pasal tha dar lu ta nu thloi chunga chen na nu ma anga mu nuam le ol sam chu ni se kan boi tam lo tur ania atia dar lu ta chuan chu ti ti le pa su nu le lungchunga rul su nu ta chu a hriat lo an ti kha atia siam hranga chuan nui hak pa in silu risu nu po hriat a har sata ve ang alo tia a hra thiam chin chu an nui tha a an nu zong an beidon tak nu chuan konzal le si tlang lama an in thenta a thang bilale van chu mate pani chuan khote jok si tlang an han fanga siam hranga te pathum chuan konzal chu an han fin fia don ani konzal lampan chuan ding takin an kalta a kara zan khatan rian nuwa atuk zan ria chum hun vela thlengin thlen in te an zonga siam hranga chu dai fem deu mei thai ina thlengin darlu ta chu veng laia naw rual ina a thlenga kei phoka chu mualkil upa ina a thleng thunga anom chung chuan an beng chirengin nau pangtual chai le pum ti ti thlenga dapin chin sang chu an ngai thla a engthilma an hriat bel lo zana chuan zolbuka an loi ve a zolbuk an lut chu khotual tlangwal te chuan mikhual tlangwal an han mu chuan an lo ti thin danin in buana an chole ngei don ti pon hria an valupa thial pu ma chuan e khai kan khual wal te chu khoilam khual ngei ni le bazar lama khan wathu chol ro alo ti a ke phoka chuan in thlang khuwa lam thua ma tanga lokal kan ni ran ngo zonga lokal kan ni e a han ti a thial pu ma chuan ani tak chu in ran ngo du zong hi kan kol ngut po in karing lo engpo ni se kan tlangwal te nen ran ngo chuin la zong tlang don nia tunari chuan kan lo ti than to khual buan lo wa chua hi kan ti ngai lo thil ani a kan in buan phot don em niang atia ke phoka chuan e khai kan buan rul em ni in ni le ke ni a trom kai lo ber ron kal hi kong kal chaw le ngal min bin sil zo mai ang kati ti in a changa an valu pa chuan atok te te hi aom nga ania in nel na le in hriat chian nan hrim po a thanga ye tunge khual buan ma satura handing don ati zui zata in buana kher hi chuan siam hranga hian kei phokale darlu ta hi voi khan ma ala ne lova tun trum an in buan tur po hi apathum na an da ani
a mel ni kham lo mel hian mi chawa hlo tak zeta en mai chuan darlu ta chu achak mel bera ke phoka po hi darlu ta tluk thua kani mela siam ranga ero alandana chuan anni hanter phatur hi anilo hrimani khotual lama tang chuan an buan chak pathura chu aron ding chuaka hei hi konzal khuwa in buan chakan nei tlang thang hat khopa chakle an chuan em chu ani darlu tanen chuan an in pomta an tang dun boka zolbung medal te po ain then luo to mai an taksa han tang chu a phier trol maya chuta pathura tan han latur ara na siam tha chuan dap chuat pui rem ata chu apal pal tatlat mai tran muna han siam thale tur chi chu darlu ta chuan a phoi kang ta vi maya pathurat lom la chu arum muta atho khan na chuan darlu ta chu achak jok tatlat mai zolbuk po are duk mai ani an rin lo lutuk thil lo thleng chu thom nei na chang re ngan hrelo atho ni na an tran zui le ngal zata anin beife nu chuan chiang mangkheng in darlu ta chu akang talop mai le zolbuk thom po anange mai pathura mel chuan enge ni vei ti mel hi apua atho thum nan tran le ngal zat atho thum na chuan achak jok bik anom don lo emoti mai tur hian an tang theya anin dai khala achang le an hnung tol le dat thin an paile khut boka chuti reng renga reife anin nor hnu chuan pathura chuan avon na siam tha in a thei to pina han phoi ta a darlu ta po chu kang jok mai pathura achakta an buan chakber atlom ta ka chuan midang te po tlom ngai turangai anni konzal lama tang chuan an buan chak tharuma na chuan konzala ani tluk an om lovang an lo ti thin rum vunga chu aron ding chuaka ke phokanen chuan anin ma chon ve ta anni pani in be po hi munom takan ni ma se ke phoka van duai nge azon in trumni akang tlat mai rum vunga chu achak zoka an puang le a apathum na atan siam hranga chu aron ding ve a mela doldangin achak mel lo nge mai a khingpui tur ai khama chu aron ding ve ta ai khama hian abuan pui ne lo ala nei lova pathura le rum vunga ero abuan du tlat lo ti lui ti ran tumpo in adu ngai tlat lova anni pani hi ama ruai sha tu anni wang ani thei mayangem ti in anin zot fo thin apian atluakin afu ke a ro hrui maya siam rangala nikham lo hlo ang main ango puak mai sia han en reng po in achak tur chu a hriat lok thei ngalin an ria chuta le anin pomta siam ranga kan hun chu an ngak thup hi ani ber siam ranga chu anung tol le dat thina chuta thapui an han thodun tak chu an ban le nung vel chu atle hlur to maya siam ranga chu a han nung tol le seta chuta nget takadingin a han phoi vak maya ai khama chu kang lop mai le an rin lo zo kang ta chu makan tinge mai tlangwal ngo hlo sain phut tak po ni lovin a han phoi kang mai chu makan ti tak zetani moi hoya kutte chu an beng ve boka athon hi na an tran zui ngal hemi truma anin be hi in be takan ni achak jok tur riat an har nge mai mitinin makan ti chu tlangwal pa ngai tak angalangin chuti taka tharui anei mai chu a thian te nge po in makan ti ani a thian te hian achak ve thokhat ti chu an ria ma se ti em achak hi an ring ngai lo avoi ni na tan siam hranga chuan ai khama chu a phoi le tatlat mai le hemi trum hi chuan kutben na chang an reta chuti lain in buan chu an du tok mel tlat lo ai khama ne tu chuan pathura le rum vunga chu a ne theyangem ti chu anin zop no mai chu thil chu tu na hian chian ngal an du deuh vek mai le pathura le rum vunga la chuan an lo chak zek to boxi tlangwal ho chu nulari ma chua zai re ngan rel lo ti fel mai thei an ril ruwa zo na om si chan na ol sam taka hriat thei mai tur chu mai an hlau tak zetani an valu pa chuan pathura emo
rum vunga emo zok zok chuan an hne in aringa atu zok po lo tlom se apakhat zok tal chuan an tlom aringa ni ke phokale dar lu ta chuan awan nei hne ani an ring dewa chu po ni se a khingpui a han hne theidana khan a chak thokhat ti chu an ria a pathura le rum vunga chu a hne an ring lova an mani meu tlom tu chu a hne an ring lova ni rum vunga chu siam hranga ma chon tur chuan aron chuak ta siam hranga po zolbuk buan zola chuan atuai din u ta a khor hlo hian a hriata anin pomta rum vunga chuan a khingpui pa in a han nek chia chuan a mel en ang ngoten don lo ti a hria a lo chal del ruk ang anitlat lo tha hrui fuan khom mu in a mu a ma se anau pan na hrim hrim a hne nge yero ain be se ani a tho khat na an han tran chia chu siam hranga chu atol le dat thina chuta tran an la dun an han in nor tak tak chu an sai ngar maya tu mama che son theilovin an ding khur char maya ni siam hranga chu pen khat a han hnung tol le zawa rum vunga chuan hne don nge in ain hreto a han nor le hleka atran mun phet laya phoi thut tumin tranala a chutia malama nor lai tak chuan in rin na man om lo hian siam hranga chuan a phoi thut maya rum vunga chu kang chiang kher mai siam hranga chak zia chuan lo hre chiang lo hle ti chu a thian te chuan an hredon chawani rin lo zok chak ta chu khotual wal rol po auna chang an hreto in kut beng le chang tum ri po a khok rui to maya makti tak takan tam nge mai siam hranga chuan midang ama be chak an la omani ti hria in tho thum na be ngai lo tura zo ngal maya duwa a hne ma le an zo ma ani to do na chu hun chu akuta a om ti a hria tho ni na an han be le chu pakhatin chaklo atum to lova siam hranga lain chak nge atum tlat boxi phoya tum le akhing pui pa chuan mong ti povin a oizel boxi a chuta aman na chuput mai lo turin a chel nget sawa phoi narana phoi chuan atang le don ti hria in phoi pa in hnung lama a eu ora abin zui zata rum vunga chu chuata chuan atla thum ta dum mai atlana bokaniang zolbuk po anging loi mai ani an rin lo berin an khobuan chak a han bin tamai chu makan ti kher mai ama buan tu te zok khan ne in bin zok chuni se om tak hiani a ma se an rin lo berin abin tlat mai chu makti in an ang ho loma len chung nula ngai zong mu an soi ang main an ti heu ho vek mai ani an nga hlel bere ro chu siam hranga le pathura in beilai mu chu ani chu tingun nguta in buan tir chu valupa thialpu ma chuan adu bik lova muam da tal choltir ve adu ani thialpu ma chuan kan khualwal chaka chu a halu tukange muam da tal cholri ro se mi ha lai beizong chakpo ni se uan thua cheng lawang hadamin thatharin in be ro se atia midang ngai dan po ani muam da zetan chol nu chuan buan zol lam chu an pan le ta pathura chuan ama atlangwal doldang tak mai chu ti taka achak mai chu makati ema abuan to te angai tu a ani aya hupur om hi alo buanin alo ne fo to a tuna ama atlangwal ding po hi ne nge ain ringani anin pomta anin pomchil chi atang chuan an tang dun hle ti alang zolbuk chuat ronal chang chuat pui rem ma anta chu an rana apieng a khuar duk zel maya an han in norvel chuan zolbuk po anging loi zel maya ni an che dana an chak du na ni ti alang reng mai siam hranga tran la thatur chuan chuata chu rap sualin ain palbuai tlat mai chu rem changa mangin pathura chuan a phoi kang tlat mai le an rin lok reng ani awangin an hlim nge mai zolbuk chu ari kin ari hlua maya thla nei se chuan thlok theia mo yani chang tum ri le kut beng ri nen lo ku rui tok an om boka anginin anging dur mayani
atho ni na an tran le ta atu ama han che thabik anom lova in phoi tuma an han in el sai ngar mai chu mu nom takani an tak sati rol puam chuak kal zut te chuan an chak zia atilang chiang hle mai chuta le chiang mang kheng in siam ranga chuan a phoi tanol mai khuawang kalai ang main are duk mai mi pakhatin kutaron ben ta ka chuan thoma thale kher mai pathura chuan han tran ngai na a hretlo lovani thachak takinaron phoi ni mai na ria tho thum na po reingil anin be nuwa siam ranga chuan a phoi le tatlat mai pathura chu atang thei meu lo chu ani e nularim po an tlai lampang chu ani to a then khat chu nulari min an chuak lui thowa tlangwal tam jok chu an chuak lo ani an kal chan chi a soilovin lam thuam khua in chiat an to dan te chu a thoin an soya chutia an han soita ka chuan chutianga chedu an om chu makan ti thu le tran puyan ngai chuan puyan chak thu chu valupa thial pu ma chuan a hrila tlangwal dang te po chuan tran pui an in pe thu an lo soi ve sap boka an thu soi chuan khua a than chuak rang kher mai zan munna an siam lai mek chuan tlang aw do pa wa chu lo kalin an mi khual te chu atuk zinga lalin mu adu thu aron soya atu kalal mutur chuan an muta a atu ka chuan ni chuan nuwa zolbu ka tanga chuakin lal in lam chu an pana lal in an nai nu chuan thial pu ma chuan lalpa hei mi khual chu karon hruaya lolu arem do nem a hanti a in chung lama tang chuan lal mang thong chuan phaltu ke lolu dro kan lo ngak reng to jok chewasin atia an luta a heng hun lai hian mi khual chunga tong kam chal tlai an mang mai ngai lo thu an soi hova an ngai dan ain an lo huna chau thu an in chu jok thin tong kam tha in sialaman ti le lampui chang khata mi an be chengai lo ti hi atakin an nun pui ani mang thong a chuan helama ron thu ro kan thanglal khuate jong be chetur kan ni lo ve chia thata engpo thleng se in mamo ton tur kan ni a an har san na po kan riat ve a atu langa kan in pui ton hia tha e in chanchin chu kim chang takin a che pakaya tangin han soi te u ati a valupa ke phoka chuan kim chang takin an khuwa in chiat an to dan te chu a soya zona an nei ang te chu an chang zel boka an chanchin an ngai thlak zo chuan lal chuan alo ni tak chu kongle lama chuan film khurna dar min vuak sak po ati theyang chu ke ni po film khur taka kan lo in buat sai angai ani chu sul kal le ho po film khur renga chet to turani ral salam moi tura kami te thlunglu chan chu karil rem zong ani hau lo mai luang te in kal ula in naw thlunglu chu hon let le nge yang cheu ati a siam rang ate po chu an chuak ta a kuan chu san nu chuan konzal khuwa chu hanrin hlel na tur omin an threlova an thian te khan eng chan chin takron honang mo ti chu an lung kham beranita kara zan khadriak le in an in then na chu atuk zan ria chum hun vela chuan an thlenga an thian te van chu mate thian dun chu an lo om to tura an ngai lain an ron thleng mai lo tlat an ni hi si tlang lama liam ta kha an ni a hemizan hian an ron thleng lo ani chuan atu ka ngai venturin si tlang lama kal chu an rel ani an thian te thang bilale van chu mate chanchin an reta mai lo chu an ngai a thatchi lova an mani po an film khur pha in ral rama naya wangin thom po an kallam ai chuan an dim hle to ani thang bilale van chu mate kalta kha thim rualin khuwa an thlenga lungdole salama milutar thar an mu lo wangin khuwa chin chang hreturin an luta lal in pan masalovin thlen in an zonga ral thuam nen khochung an lut chu mi then khatin lo mu in engti tura lo kal nge an ne an zota thang bila chuan lam thua ma tanga lo kal kan ni a ran ngo zon pain si tlanga hian kan ron da kual lokani ati a an hoi hera chuan ran ngo zong mai an ang lo an ti ni nge turani lalina chuan an hruai ta a
lal in an thlen chuan lal le a chung te chuan zanria an lo kil meka akal puitu te zinga tlangwal pakhat chuan lalpa mikhual pahnih hruain kan lo kaya kan lo lut theyangem ti in a han zota lal chuan tu te nge ni ngai poi haya omem ni ron lut ta po chau ati a thang bila le van chu ma chu an lu puya tlangwal chuan in mel chiat lai ani mo lalpa heng mikhual pahnih te hi ni chin lok khan kho chung an ron luta an hoi her enin khual pang zin satlia ang lo dewin kan ria a thu chia atha engma zo ma in inhen kan ron thlen ma sa ani anin soidan chuan ran ngo zong angin anin soya ma se an che dan enin ral run tur an angma zo kin kan ria ati a lal zapa wa chuan mi anom dan atang ngotin an te zung zung ngai lo ve chuti lo zong thian tha te po kan ral pal hlau dang mi khual te chu lam thuam atanga lo kalmo in nia zanria po in lakil silova heta kil ngal mai ro in jing chu don te ani lo chuan tuk thuan kan lo ke pang cheu ati zo khlawa khotual tlangwal lam chu hoin ton zau ramlu tanen hian in bengwar thin khop mai thu chi a tha hi ngoi bo pui mai lo hian kan nen hi in ron thlen zat zat zela in laka hian midang po hian zirtu ran nga in ka ria in bengwar zar hi ka zo zel don ani hi thu thar dang in ria ni chuan min han thri le thuai don nia atia ton za wate thian dun an chuan hu chuan van chu mate thian dun po chuan zanria an kil zui ve nga la lal chuan engemo azota thil thalo a thlen an hlau luata an kal chan ber chu ze pin ran ngo zong angin an in soi tlata zanria ai khama moi tok an thut fual nu chuan thang bila chuan lalpa alom om hle mai ilal na tlang ron chuan ve theya kan om le ilal na par tlan theya kan om hi kan ni hlote ani hi i ro puina thlazar hnuaya kan om thei hi kan lom tak mewani zolbuk lamte kan han bel ve ange hetiang khuariang ruanga zolbuk kam chuak kan mai zongin kan chan na salutuk palang atia lal chuan hankal to u buanero in tong nge don ani kha khotin dan ani miawa kawang lai te po ka ngai rume atia thang bilate thian dun po chuan lom thu soi chungin an chua santa a zolbuk lam chu pan ngalin zolbuka chuan mitlem te chau an lo oma zolbuk kai an handil te a trong kam tha dongin an lu tira zolbuka chuan valupa than ro ka chu alo chon tu berani a khoilam khual nge in nia engein ron ti don ti na lo zota thang bila chuan ran ngo zongin kan chak tang hi kan ron hru te kan tia lam thuam khua atanga lokal kan ni e ti na changa valupa chuan ani tak chu zol thluk thei te nei mele mo chu khwal kai me waran ngo zon ngai ta chu lo chama varem om lo ve han si chua mai thei te chu neila a khwal kai rema kan han zui thlamai tur la ni athia nie ke ni tan zong an sang lu ani uile ar zinga chun rol fa ka vokuanga chun mudrem thin tan zong du tui thei ani lova thenom te tuala an thing phur an keulowa a minga an zun tur thei chuan kan pom vek mai don ani hi hele chen thanga thumom hon tur tak ngial po kan nei lo chuan chung te mai sa ton huama ho angai to nge yang le tin thang bila chuan a lo soya an ti lai chuan midang po an ron kal zela reilo te a zolbuk po an moi ta muk mai than ro ka chuan ding mevin hey kan thlang khuwa tang khuan khual tha kan thlenga ran ngo zong an nia nakina nulain rimpui don nia tuna chuan kan lo ti than to angin khual buan kan lo tran don to anga kan tlangwal buan chak ramlu takha haron ding chuak se kan mi khual lama tangin tunge ding jok don kan thei ngal mayem a han ti a thang bila chuan ke nia kara jin chaw le ngal buan tla kan om meu lowang akal kim nan kan ting ve po waniang chu ati a aril ru chuan trante vakatum hran lova thon hi na anzo theinan ol sam taka in ne tir atumani buan zol chu an zu azawa ayenga ma in thoma thakher mai an thom chuan mi akova pathloi le tarpo an ron lu belzela anin pom chia chu ramlu ta chuan
mikhwal pa iduaya thui ka bin don che ni in che dan hi karing hlel riau cheu damin kan ram del hi chuasan be sei su zanina hian ru tliak rumin kabin don che ni atia chutia avauta ka chuan thangbila poin aril ru thlak ngalin achak na le rem hrian na zong zong anga ne ngei chu atum ta atho khan na chuan ramlu ta puan chu adu anga aman fu chi lowa wangin atang ve man meu lova ramlu ta chuan chiang fe hian a phoi ka anga atho ni na an tran le chi chu ramlu ta chuan avun tham tel pa in akut zung pui chuan anak nem chu avit ngur maya thangbila chuan chu angai poimo lo mana harsan nan apuan chu ramlu ta chuan a khom thadu lo ti a hriat awangin uluk taka tham khomin in phoitir atum to lo hrim ramlu ta chuan a han tham na deuh sal zela enga ma ngai lo lui tlatin thangbila chuan hun rem chang anei vele phoi thutin abin tawak maya abin changani lo apuan vena thla da awangin apuan chu avor sana ramlu ta chuan aro hlu chu hup thei hek lo boruwa ka chuan a then in a then tir tangot maya atlak nang dewa wangin in buan chu ti topin in hne to ka an puang ta a van chu male an buan chak ton zawa chu an in din chilve ta an ni zong trong kam chia chu soilo thu hnuai rol tak le in ngai tlom taka bultan na chu thi tha atan tum hek su mikhwal jok chu achak talova anin buan zo chuan ton zawa chuan nula arim pui nge a an ti ngai lo ang takin zan khata in thumlai an tlo man nge ani atu ka chuan lal ina tuk thuan an kila muang changin an thian tenen in nga na mun tur an ti lam chu panin an chuak ta a thui fe an kal hnu chuan korte kama cholin an thu thlan da ya chutian thut lai chuan van chu ma chuan kan thian te khan eng chan chin nge an ron honang o ke ni la in eng ma kan thra si lova an khosu khle khan en khan khodang han run du om mel an puin ka hello atia a thian pa thang bila chuan konzal lama te a thlenga ni lo chuan kan hnu chui hi adik lo ti na ani a chu wangin kan hmu chuak don ani poin khodang kan dap ngei chu angai nge yang atia an ha dam deuh hnu chuan an kal le ta a ramlu ta chuan an mi khwal te chuan midang poi soilem lo ma se anom dan chu aril rem zong ani lo awangin dotlem phuabel po poiti lovin eng tinemo mi pui mu la ya soisak dan omina ringa atula nei chuan an nun nalak sak po poiti na nei lo a thian te pani hual remale kol o ya te somin zolbu ka an bin hnu khan rem ruan na hrisel lo tak nein ram chuak tur anga in siamin van chu mateliam hnu khan an liam ve ta ani a silai pani lai an man thei don ani chuan hausa sot donin an in nge ani chumi chun korkama thangbila te ti le an soizong zong te chu an hreveka bei mai po an du rum to a ma se an zui te hi minara nan ni lo ti an hriata wangin an mut hun an ngak ta zo kani adu dan taka chuan mi huai sen tam takin an lo ti thin dan angin heng mi te hi salamana ropui taka han hruailu chu achak nge mai chu zong ai chuan milu nen han ho se bohla chama ralu lulam chu achak zeka pasal tha te ton thin chon han tona midang han chung tlak chu achak tak mewani chuti lain thangbila chuan zui tu an om tlatin a hria a thian pa chu a hril du lem lova van chu mangai po a thabik lo thu chiang lova a thian pa ti chi ai a hlawa wangin angoi ani an chol changa an kiang vela ran nung ram a om mi lo le sawathok ron futhin po an thloson le thui thina wangin an mani chawin an om lo ti rin na nget tak an nei ani in ring ru tak chungin ria buk an zara thatak poin an zar lo dain afar lo nan changel na in an zar mai ani kalkonga ram ar an ka thlak chu zanri atan an manga ma taka an mua an ngaya that lo dun ema wangin aruk ve in chempui an ria pui ve ani
an muhil don ta mo tia an buk pia tang chuan phim khur takin ron suak ula in ban phar chung in ron in lan ro in buk hi kan hual vek to a kan soi anga in ron in lan lo ani chuan kan kap hlum vek don so ani an ron tia o chuan hriat to hnu aningat mai chempui mut pui mani se silai ero an mun na bula an tunga an silai tun chu zoi muanga la in an buk thlang lama chuan sajuk wang lai tluk zeta chakin an lim ta a silai po apuak thuai mai le an ni pahni la chu kor ruama chuan an tomkar maya atu ma che son ngam anom lo zan chuare tlok maya chuti lai chuan thang bilate thian dun chuan chet dan tur chu an rel felder to a ramlu tate ero chu an chen ngam bik to lo awangin anom na chuan hlau thong takin anom tlok mai ani chutia anom ngaya anom reng chuan lam thuam tlangwal pahni te khan an ron beilet mai hlawin muang changa tol chu an rela an thom re da na tangin hlate khuwa an thlen aring to ani a thian te chu kowin mun pakhata hian an chola khowar vele an mel ma te chu chui an relani mol mang taka ngai tu na an mang chu an ti sual thei ti lam reng an ngai tu lo van chu mate lam ve thung chu khowar ma in an set dan tur an duang veka leilung lan ma retin an in thena an mani ron be tu te beile tur chuan an ve pheita a khuwa awar tran de to thang bila chuan an bu thlang lama tang chuan helin aron au tu te om na lam nia a riat chu ave pheya chuti lain van chu ma chuan an buk chak lama tangin ave phei ve boka an pia loka chuan thum deuh bal hi hria in thang bila chuan a hnai phei hret van tuai thlak takin bazar riak a thong har tlat mai chu chuan an mel ma te in rin tirin an thom po are mi to zoite in ason phei hreta chuti lai chuan silai aron puak thor mai abek thip zok chu a hria thingphena a in sa seng vata chuti lai chuan an chhak dewa tangin silai a puak ve ta an pia tom te zinga chuan natuar han tre that thom hi a hre zui nga la a thian pa van chu ma che ti a hre thiam ngal mai lu chua mai arem bik lo tran hunan nei tha ve tlat chuti rualin a hual tu te zok hual be in an om thung an chenuam satabik lo van chu ma te chuan phim khur takin an hnai phei zela an ni thian dun po an in mu thei tareng mai phim khur taka in hnain mun pakhata tran hun siamin an ngak ta a an mel ma te tomna chu thaviu ma se tlan chu ero ti ol ai anilo atu ve ma che thei lovin choma zetan in changa an rila tram dun to hle mai an ral thola tu ya tam to lo ramlu ta thian pa hual rema chuan chutia mi pani chawin an dang chep chu angai theilo kher mai ni in aron hemreng boxi aning lutuk chu tlan chu pa in thang bilate om na lam chu akapa thang bilal chuan lo mu in akap zui ve ngala a oma ka tumani a atlan laile an in ring lo lai ron chethut ani awangin atumna taka kap lovin adara athoi zong in akapa hual rema chu pai nokin asilai chu athlawa thingphena chuan harsa takin alum luta ramlu ta te poin anron ka ve ta ka chuan an duang poin an ka man bik lovani ramlu ta chuan an chan chu a thate chiam lo ani ti a hria a kianga la om kol oya a hliam to boxi engtin nge tranan lak zel ta kang le thang bila chuan a thian pa hena tikhan min lo veng la kulaya thingphena biru khu ka zuk thli thlaya nge atia phim khur takin chulaya om chuan a mu lo na turin a hela van chu ma chuan an mel ma teron in lan tur chu alo veng renga hual rema chuan a hliam chu adara a thoi zong in silai mu in a fu ti a hria chuti chungin a ban ding lam chu chet har atingang mai a thi ti top tuma a buai lai chuan cheto su tiri a hretatlat mai a han hoi chuanak chuan abul naite a silain alotin reng maya a hlau chu adang ngal som mai an chuatira aril ru le tuna a om dan chu ain mil lo hle mai
ni in van lai zol apel to a ramlu ta te om na chu a hem fu kher mai an dak chu ngam si lo an chu lek chuan silai mu aron ving thor zel mai bok si silai mu pon nga to lo hle chuti lai chuan in peturin an ron auta in pek lo chuan kan thian te an lo thleng to do na nungdamin kan chu lawang cheu ti in van chu ma chuan a han awa in pek chuan hre kher mai ma seram lu ta chuan du than tur anei tlem to ti a hria ain nga na chu an thian pa kha dam takin atlan chuak e manga puitu aron hruai thleng tran lo kho ram chu atumani chuti lain hual rema o nge mai chuan in pe mai ro ke pomin man to ani ti ri an hria du thlan theian nei to lo ti hria in ramlu ta chuan min num don chuan kan in pe ang ti in alo changa van chu ma chuan in ral thuam tel lovin ron kal hnai ula che tho in tum le ani chuan kan dim hau lowang cheu atia chun zom le zel tur